Inilah informasi peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, pada besok Selasa, 20 Juni 2023. Dikutip dari BMKG Go.id, cuaca ekstrim terjadi di beberapa wilayah di Indonesia. Menurut informasi dari BMKG, cuaca ekstrim terjadi di 23 wilayah di Indonesia. Berdasarkan data terbaru, ada 2 wilayah yang berpotensi terjadi hujan disertai kilat dan angin kencang. Selain itu di Nusa Tenggara Timur dan Nusa Tenggara Barat juga berpotensi terjadi cuaca ekstrim angin kencang. Sementara di 19 wilayah lainnya berpotensi mengalami hujan lebat disertai kilat dan angin kencang. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan kilat, petir dan angin kencang: DKI Jakarta, Kalimantan Selatan. Wilayah yang berpotensi terjadi angin kencang: Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang: Kep, Riau, Bengkulu, Sumatera Selatan, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.